Kunati Biblia ni Apo Diyos palintagena dagiti managdakdakos. Apay ngatiin bagati Biblia dagiti managdakdakos iti palintagena dagiti managbaso. Apay nga hanangin baga nga ni Apo Diyos palintagena dagiti naimbag nga tattao, dagiti religious people managkigimo, dagiti nasisingpet nga tao gaputa kunada ket oras anak makigimgimong basta agsingsingputak. Okay, apay nga han nga dagiti ibaga ni Apo Dios nga palintagena. Nangin baga nga palintagena dagiti mangmangted iti tithes and offerings. Dagiti adu ti nararamidan dangan na imbag, dagiti adu ti tinultulungan da. Dagiti manakigimong. Apay nga saan nga dayjay ibaga ti Biblia nga palintugon ni Apo Diyos. Hallelujah. Ti Biblia nga talaga kasapulan ti Espiritu Santo, kasapulan ti sirib ni Apo Diyos tapno maawatan tayo. Romans chapter 4 verse 5. But to the one who does not work, awan ti naramid na. Okay. But believes in him who justifies the ungodly. Mamatila ang ni Apo Diyos palintugon na dagiti managdakdakos awan Diyos na ungodly. His faith is credited as righteousness. Dito ikat naala ijay Genesis chapter 15 nga kunani Abraham awan timang tawid iti nagan ko. Okay. Kasano nga nabindisyon na. Okay. Kat kunamot ni Apo Diyos timang tawid iti sanikwam, mang tawid tinagan mo, ti bendisyon, saan nga ni Elisir, mismo nga nagapukin ka. Ket kuna ni Abraham, awan ti anak ko, I'm childless. Kasano nga, ada iti mang tawid itinagan ko. Ket kuna ni Apo Diyos ko ni Abraham, tumangad ka ijay tangatang, mabilang mo dagiti betwen, tibilang dagiti betwen, iso itibilang dagiti kapututan. Amom tinaramid na Abraham, haan nga nagriri, pinati na, believe God and credited to him as righteousness. Kasto iti ibagbaga na dito. Okay. Kasano tayo nga maawatan dito? Apay tiket ng asawon ang maawan ara-aramidong kat mapalintag ka. No apay nga kunani Apo Diyos nga it's not by works nga mapalintag tayo. Tapno iti kasta awan ti iparamag tayo. Kunana ije verse 2 ti Romans, for if Abraham was justified by works, no napalintag iso nagapu ije inaramid na. Awan pa iti naramid ni Abraham iti napalintog. Saan na pa nga indato? Awan pa iti anak na nga idato na. Awan pa iti napatunayan na kani Apo Diyos. Kat na ibilang nga nalintog. So nga kuna na, nung napalintog ni Abraham, iti panangidato na iti anak na. Yun napalintog, gapo iti naramid na. Adi pa dati may paramag na. Okay. Adi may paramag na. Ngam, anyati kunana, Abraham believed God and was accounted to him for righteousness. Iso nga kasi mitlaan kada tayo. Nung napalintag tayo gapo ijay panakigimong tayo. Nung napalintag tayo gapo ijay naramid tayo. Nung napalintag ka gapo ijay tithes and offerings mo. Ijay intulong mo. Adi pa'y sikati maidaya. Hangan ni Apo Diyos na awatan tayo. Adi pa'y ada iti maiparamag mo. Amuyo kasya dagiti Pharisees. Gaputa kunada isuda kat amuda iti scripture. Gaputa isuda ag basbasa da agad adal da iti linlintag ni Apo Dios. Isuda agay ayunar da. Isuda mangmangted da iti tithes and offerings da. Ngam amuyo tinasakit saan da nga nailasin ni Jesus nga mangisalakan kadakwada. Tinasakit awan relasyon da kan ni Apo Dios. Nawatan tayo na para magda
ngem saan da ngam amo ti mangisalakan. Awan relasyon da ni Apo Dios. Amo da tinagan nga Dios. Amo da ni Apo Dios. Ngem saan da ngamo no kasano nga mapan ko ni Apo Dios. Saan da ngamo no kasano nga madan iti relasyon ko ni Apo Dios. Ket dayjay ti importante. Saan da ngamo no kasano ti adda iti asideng nga relasyon ko ni Apo Dios. That is the most important iti biag ti maysa nga tao. Maadaan iti relasyon ko ni Apo Dios. Isu nga tapno maawatan tayo ayaten nga kakabsat nga God justifies the ungodly. Dahil titalo dito we must have to understand our standing before God without Jesus. No awan ni Jesus denggan yu dayto nga nalaing. No awan ni Jesus dayto iti takder tayo. Umun-una, we are all sinners. No man is righteous. Nawatan tayo? Amin nga tao dito'y lubong. Awan ti uray may sanga nalintag. Ti kinalintag gamin kat 100% perfect. 100% nga awan ti basol na. Kasjay ti righteousness. Romans 3:10. There is no one righteous, not even one. Romans 3:23. Amin dapat nagkurang da iti dayag iti Dios. Nairaman na kayo dyan. Nairaman tayo amin. Isaiah 64:6. Dito pa iti nasakit. All of us have become like one who is unclean. Narugit tayo amin. All our righteous deeds are like filthy garment. Trapo. Righteous deeds tin bagana ijay. Amin nga naimbag nga aramid tayo. Amin nga nalintag nga aramid tayo kunana narugit. Hana nga kunanga amin nga basol tayo kot narugit. Okay? All our righteous acts. No awan ni Apo Dios daytoy ti kinapudno. No awan ni Jesus kada tayo. Uray ko na mga amom ti agbasbasa ka ti scripture. Uray ko na mga pastor ka iti maysa nga gimo. Uray ko na mga mangmangtud ka ti tithes mo. Okay. No awan ni Jesus dayta nga good works mo narugit. Isu nga awan ti iparamag tayo. Amen? Dito ti ibagbaga to kasla trapo. Okay. In all of us wither like a leaf. Magango tayo amin. Malaylay tayo amin. Kandagijay basbasol tayo. Maiangin. When all our iniquities like the wind takes us away. Iangin dada tayo gapo ijay basol tayo. Jay basol gaan ti mangiangin kada tayo. Jay basol tayo iangin dada tayo. Maiad dayo ko ni Apo Diyos. Isu nga naawatan tayo. All of us are sinners. Awan ti godly nga tao without Jesus. And number 2. Okay. Number 2, ayatan nga kakabsat, righteousness is a gift. Romans 5:17. For if by the transgression of the one, ti basol iti maysa nga tao isu ni Adan ti ibagbagana ditoy. Death reigned through the one. In may amin nga basol iti sangalubungan because of Adam. That is the bad news. Nagapo tayo amin kani Adan, isu nga nagbasol tayo amin. Ngun mo nagbasol tayo amin, ada iti much more, ada iti nangat-ngato nga inaramid ni Apo Diyos.
Nung nabilog dyan inaramin ni Adan, agasam nga nabilog ngayon, isuna lang tinagbaso, may raman tayo amin. Nabilbilog ti naramid iti may sama tao nga isu ni Jesus. Those who receive the abundance of grace in the gift of righteousness. Dito iti emphasis dito eh. Dagiti umawat iti sagot iti kinalintag. Isu nga sagot nga iti kinalintag. Will reign in life through the one Jesus Christ. It is only through Jesus Christ nga mapalintag tayo. Saan nga day ijay inaramid tayo. Tapno sikakan siya awan ti maiparamag ko. Nawatan tayo? Hallelujah. And then, number 3. Nyati ko nana, maawatan tayo ti standing tayo ko ni Apo Diyos. Amin tayo, nagbasol tayo. May kadua, sagot ti kinalintag. Tapno awan ti iparamag tayo. Number 3. Righteousness is perfect. It is the work of Jesus at the cross. Ti righteousness, no apay nga sagot, ti righteousness gamin, perfect. Awan hantay nga kaya. We are imperfect. Hantay nga perfecto. Naawatan tayo? We are not perfect. Isung hantay nga kaya, uray jay aramid tayo, narugit lata. Saan na nga maabutan iti righteousness ni Apo Diyos? Nung jay inaramid na Jesus, that is perfect. Day jay iti mangted iti righteousness kada tayo. Romans chapter 6. Kunana. Romans 6:3. Idinatay ni Jesus. Ijay krus gapo kadag iti basbasol tayo. We were died with Him. Nawatan tayo? We were died with Jesus, idi nga natay ni Jesus. Ije verse 4, 6:4, kunana, kan idi nga natay ni Jesus na iponpon tayo mot, we were buried with Him. Iso nga, we were died with Him. We were buried with Him. Nyati sin maruno, nagungar ni Jesus, we were raised with Jesus. Nakipag-ungar tayo apay, tapno agbiag tayo iti baro nga biag. And that is righteousness. Tapno agbiag tayo iti kinalintag. Isu nga no kitaan tayo, it is the work of Jesus at the cross. Iti panakatay na, panakaipunpun na, panag-ungar na. Dahil ti trabaho na Jesus kada tayo, tapno mapalintag tayo. Amen. Kasla di jay patatas, masapol nga imulam, masapol gaburam, masapol maipunpon. And after how many days, tumubo iti baro nga mula. Dahil jay ti righteousness ni Apo Diyos. Okay? Through Jesus Christ, we become righteous. Kunani Apostol Pablo, no saan nga nag-ungar ni Jesus, awan ti serserbi, ti pamati tayo. Isu nga, it is the Lord Jesus Christ. So nga iti nga gundaway, hindi nga pinatik ni Jesus, in receive ko isu na ijay ko, inamin ko nga managbasulak, inawat ko iti pamakawan na, inawat ko iti sagot iti kinalintag. Okay, nabalbaliwan iti biyag ko. Kaya't, kastoy, no saan nga nabalbaliwan iti biyag ko, ada ako maijay ruwar. Hallelujah. Injinirak sa kumay, nga jak mo. Awanak kuma dito, nga agsasao, iti sangwanan niyo. Nuhaan nga gapu iti naramid ni Jesus. Kat saan nga siyak daytoy awan ti may paramag ko. Kasjay ni Apostol Pablo kunana nagbanugak nun isuda. Adu ti inaramid na. Nangas kasaba adu ti good works nga inaramid na nagmula iti churches adut kinas kasabaana adu iti nabalbaliwan iti biag na. Ngumamom iti kunana, it is not me. It is the grace of God. Isu nga parabor amin ni Apo Diyos.
No dati narami tayo nga naimbag, no managkigimong tayo, no manangted tayo, that is not you. It is Jesus in you. It is the grace of God. Awan ti iparamag tayo, ayaten nga kakabsat.